via tuia o tau i le li. Wala awa tuia i lona suafa. I o tau whailo atu i nuu ana mea na whai. O ia i o tātou tua. O ia lani mavae na whanasonga. E mana tua ia e whapau lana whengaina. O le ukuna ia polo ai mai e tukuana e ate. Nā tō whaitau whatasi. O le whengaina sa leo sia ma Abrahamo. Mana tau tona e a Isako. O ia whamauina fo ia ia koko e whainu tu la fono. O le whengaina e whapau o Israelu. Whape atu ia te ia. O te atu ia te oe lau le ele o kanana. O le waena leo lo o tautoki. E o tātou te tātou. Noe le ali ielo mātou atua. Whaafitai ono le tofi o e poai mai a i mātou uma. Wa whai mawi inga o lau fio e o mātou tātou. Poto manuia lau e kālesia i o luma i le awa ma le mingau tele. I o mātou wosi atu le nei tāpua inga i lau fio. Ai whaia fua pe au noa ma le anganga ma whaatasi mai o lau fio lo mātou te mai. Mātou puluna no wina ai lo nganga. Se le whapa ia ina le nei sauninga. A toa mo mātou tangata. A tumu mai alo mātou le ato toa. Ma whaia iona mātou wof. Kofo ngātu le nei tāpua ina. I le nganga ma le whamaoni la. Mātou wala au e ala i loula wa suafa Iesu. Amen. Le tātou vi atu i le atua i le pese e iwas pun maltasi. Iwas pun maltasi le pese. Tātou tusi whaitau le neita e au. Ia maua mai lea i whengai ngatuai tusi e whamasino lo matau poe ono. A mata i whaitau mai i whai upu mua e whaangata mai i whai upu sipuru. Whamasino, tau poe ono. O le a tātou whaitau whelawhilawhua i mai i whai upu mua. Ngata mai le foi o sipulu. Ta fonga maia isi o a fiaupa ia o tātou motu.
Na whai ei lea e whanau ngā Israelu le amio le anga e lumo le li. Na tu nātua i lea o i lātou e le li lima o Midiana i tausanga e fitu. Mamalo i a Israelu. Whai ei lea e whanau ngā Israelu o i lātou o mai. O ana fōi, maoloa, o na Midiana. A te tō mea Israelu o na wae ai lea o Midiana. A Meleka, a toa ma tangata mai sasae. O lātou wae lava e tau mai lātou. Lātou tōna wake tau mai lātou. Lātou kātau maui kai leo, tuku lau e le. E o lātou lau e kasa. Lātou te reitu nā tika me ai mai Israelu. O se māmoe, o se pōri, o se asing. O wana lātou wae ma lātou manu, ma o lātou whaleie. O lātou wae lava e pei o se ina tāteli. E le mawhaita uria lava i lātou ma lātou kāmela. Ma lātou o atu fo i le nuku e whaatau ma oi, whaatau ma oi ai. O tuana tiwa i leo Israelu o Midiana. O lālama i leo Israelu i leli. O ala la ngātu i le ali, le whanau ngā Israelu o no Midiana. Mama i leo Israelu. O tāpe mai o ia i ate lātou. O tāpe o whetai mai o ia i le tuo Israelu. O alo mai ngā o tōna i o pita. Māua mai o tau mai tāi nā kuai. O lawe ina o tau na i le limo ai kupito, ai lima lava o i lato uma e na whasaua i ate o tau. O tulia i lato i o tau ruma. Au a vatu foi lo lato lau e ele mo o tau. O whakai foi ate o tau. O au e ino o tau tua. Au a tau te mātau i a tua sāwari. E o lātou me tu o tau no whai. Au o tau e ana i la kupu. Samani e telele atua, i o tātou whaitau ma whaalongo i ana whiau pa ia. Ia ia te ia pēle vi inga nei māsa uma e o i whaamavau lava. Amen. O le vi inga o le atua, o le pese e lua se lau fitu si pulu mo le tonu. Tātou te pese ai.
whamaulalo I lumo le atua, e ale I tātou stalo, tātou ifo ma stalo I le atua. Le atua, whagomau lava lo suata I. O le atua o le ola, o le atua o le alofa fua, ma le alofa muti vani. Ua poto lau I karesi. Te o mātou sula ina lo alofa te le mai. Te o mātou whaafetaia, ma vi ia lau a fio lo mātou ta mai whaavalu. Wā mātou tō mānatu, whai ngā malanga ma sāwalinga lau I karesia mautangata. A whea lava I mātou I whainata, pōpua ngā o whaamai ese. Ia maisi o le malanga o le maliu ma le oti, e o mai tu tonu o mātou ainga e karesia. A ui lava ia whaingatā ma le mautonu. Sa wai ma lotu o toi lava lau fio le atua e whaamāwhana whana. Whaamālosi o mātou tangata. Awhtai le atua I lau whatautaina. Wai umanui ai ngā ruenga. A lau whanau. I lato uma sa ngā rulue so se wharewhai ngā ruenga. Mātou whaau ma fuafuanga I te tonu o mātou ainga ma whale. O lungo awala te wawave. Lo la matia aile soifua ma le ola o tangata. Whaalawe tutupu whafuase. Whaaftai tele lava le atua. O wasa e lawe inga lava. Ma pui lo lato soifua ma lo mato o. Whaaftai le atua I le ola. Ma le malosi fou o le aso ma le aso. E gaile neita e au fou e au maia mo I mātou. Ia au se aso o e whapopo I aso whaitau o lo lato soifua ma lo mātou o. Whaftaile atua I au mea alofa ese. O e whamanuia I tangata. E ngā lue ai, a tiae ai, whamanuia ai. Whafoi atu le vi inga o lau fi. Whaftaile atua wa alo manuia pea, a inga lotu o lau e karesi. E ui lava o nā whea, se tasi o tina. Sa mātou ngā rulue whatasi lau wheau lau ngā rueka. Ngā whea I maliu ma le oti. Ia e whaftai lava le atua ua o loo. Ia I pea lawa nganga ma whamalosia o mātou tangata. Ma e a foi o ne awa o ina I mātou ma e whetara. E leo le ikunga lea. O mātou wola. O mātou tangata. O loo I o awa lofa. Leo la e whaavavau mo I mātou. Whaaftai lo ta mao ainga. O e whaata mao ainga na ainga lotu o lau e karesia. Ia maisi o lau tau singa, nai o mātu ta mā, ma tina mātu tua o lau e karesi. Nau tau singa I le au te lenga o le neia karesia e o lava I whanau peli, whanau witi ma pepe. Whaftai ta mā. Iui lava I le mautonu o mātu manatu, o mātu langona I le tele o aso, no mea whaingatā e o maile soifua. Ia alo whaamutalo loto lava lo nganga I o mātou tangata o lo soifua pēra o fi. Whaaftai mo le neia ngā ruenga.
o lau o fe au ma lau ngā ruenga o foi nā tuai lo lātou soifua. Mātou te au aunga ma tau tua lo suapa ia le atua. So se tiute ma whaiva o e wala wina ai o mātou te. O le tau alunga o le mātou whaafitai. Le lofa silisili o Iesu Kiriso. Rona soifua ato toa na ofo ina mai. O ma ngalo ai le tangata anasala. Tu mau i lau fio le viinga, le whamanu ma le whanetanga. Nei masu uma e o i le wharoa. Ia e pangala wa lea le atua. O le tonu pea le tangata. I lau si le whanapa i. Wae mātou te tau tino atu. O i mātou lava o tangata o le fotu o le anga māse. E aise mea lilo i lau si le whanapa i. O mātou si se foi ma mātou whale tonu o mātou wāna sala. E o se ia e wholesia i malaya lau sila mātou. Wao i mātou o tangata e le ato toa i o rung. Mātou si se, mātou wāna sala. Si se lo mātou wāwhia ngai, i tonu o lau whi au ma lau ngā ruenga, tonu o māwhitanga whale runga riki, o māwhitanga whale ainga, tonu o ngā ruenga. Tari tonu o mātou roto le tu, o mātou si se lau. Ia maisi o mātou whaupunga ma tautalanga e, a whaina e langona ma manatu, o usoa tangata. O le whaatonu foi, o le ato toa mātua i whanau. Ia o si se foi, wa le tonu o whanau i mātua. So mātua o nganga i lau whio e le lava, le ato toa, lei foi tenu e le whaamaongi ai. O ia se ma whale tonu uma le tu. O mātu o atu ai o ruma i langanga ma le whaamaurara. A lofa mai ma whaamangalo le i whonga lau e kāresia mautangata. Pe aile ma liu ma le tua soifua mānu mā lo Iesu. Whaamangalo ai mātou umaraba. O lau whanau arisa. Le tua o le lofa fua ma le lofa moti vale lava lau fi. O le atua mātou te sahili ai so mātou manuia. E manuia o lau fe au ma lau ngā ruenga. E manuia o ainga o mātua ma whanau. Manuia o ngā ruenga. O lau o fio e whaatonu mai o mātou tangata. O mātou wātia e nei ngā ruenga lau fio. E mātou te mana o mia ro whesoasoani le atua. E hoa i lau au whai ngā ruenga ngā rue le mālosi ma le ola. Wa inga i ta māma tina mātutua le soifua lau le lei. A fua loa lo lātou soifua au auna. Whautua i lau whi au ma lau ngā rue. Whamanuia i a whionga ki a kono. Lo lātou whalitua. Lau au auna o ao ma whalitua. Whamanuia i māwhitanga ati nā. Whamanuia i tupulanga o tamunu teine. Le lalo vaoa o lau whi au ma lau ngā ruenga ma ainga. Manuia foi o mātou uso ma ainga asia si mai o mātou whaitapo inga whatasi. Mau o pēr o lātou soifua lau le lei e au aungai. Manuia tiu te mawhaiva o malawina ai tangata le atua e malue.
Kamanuia ia mātou whanau. Ana witi o lātou tupua. E tausi lava i o aolofa le tua e mutia ai o lātou wola ma manuia. Poto ina whanau o lātou wola o ina i tutonu a o. Ia maua so lātou lumana i manuia mo atai au. Ia ngalo le mātou te talo. O tangata o mawhatia ma tinga ina. So se whamai ma mai tu mau o le tino o le soi fuangane. E whamanuia i vaila au ma fuala au. Whamanuia i tong whitinga a rii ma ta mai tae foma. Roa wala tuai lo mana whamarolo. I lātou uma lo whātou tolia i tutonu mauta ngasi whapea tutonu ai. Nga tua fo i male lofa i la mātou te talo a inga. Mautu sia māwhitanga pele i loti. A māwhana whana ma wha maisere a nganga o lau whio le atu. Amuia fuanga lau pūlenga. Nuia fo ila sasao ti nā mātu tā pena ia. Ia nuia fuanga malawa singa uma lau i kālesia. Tele pēr nuia. Ia fo i atu vi ino lau fi. Ele ngaro fo ila mātu te talo si o mātu watu nu pele o Samoa. Te iefa manuia i ona whainga mālo. Na manuia i ona te tae. Maua le ata mai, maua le tō whā, ma le nganga o lau fio. Ia lātou maua fo i le nganga o le wha maoni ma le alofa. Tai manuia ai whainga mālo. Tau wā whanuianga mai lau fio mo o tangata lau te. Ia ngaro fo i mātou te taro. Lau au whainga aruenga. O tofi mo lea wharesā ma lea kāresia. O wāle ola whaleanganga o tangata. E whamanuia fo ai le mālosi le ola ma le mau o tele. Ngai si le nganga o lau fi. La unga ina ailo fina ngalo. Ia mau o pea nganga mo ele atua ma lo malo. Mia wa onga whawhai te au lo au tau ina ai lau whanau. Mo lauta lele. Whamanuia fo'i i a li mo tamatai whai au. E alu o lauta lele le ne yaso alu mo le mana le ali. Tō whasi no wanganga. Te tala le mātou whaalongo. Ia mātou whaalongo mo le manino au e wheta rai. Au ma fuafuanga mga ruenga o le neiva yaso whapea o onga e whanau. Ia iailo file mu ma lo manuia i lunga ia mātou. O le mātou te taro le. Tasi ai ma le manao lilo o le tangata lava ia o mātou wofo ngātu lea ngana whatutu. Ia whai ai pea lo lava fina ngā. Ai awa lava so mātou whatau ana. Lou lava suafa Iesu le li'i ma le whaola. Wa mātou te tālo ma wala awa tuai nei. Amen. O le viino le tua o le pese se lau fitu se fulmaliva. Se lau fitu se fulmaliva le pese tātou te mia i le tua.
Mātou te whakatele mō au whaamianga, tōnu o mātou ainga ma ngā wenga, ngā rue ai lau whanau. Mātou toi ofo ngātu nisi o louta māo ainga. Mātou te whaitauranga ai mō lau te au maranga wenga. Mātou te tālo se e whapa ia mai o le nei whoai, whakasi ai mō mātou tangata. Ya Allah ya Yesu mātou tālo. Amen. Ya whamalio tōru whanau e resta tu tālo. Ina nei taia. Ele peo le whaise aula sa. Ele ane tau ki pelo e asa. Como vai.
A o le tātou la unga e le suafu malu o le atua o le tamā. E alo malanga pa i. Amen. Matua filfilia o le neita e ao e tusai ma le tusi faitawaso ala e ka e sia o ao. La maua mai le le fai upo se fulu. La o to e faitawina. Na o whape atu fo i atu o tou. O au o le lilo o tou o tua. A ua tou te mātatau i atua o Sa Marie. Le o la tou le nuu o tou no nofo ai. A ua o tou le ana i lau. Au tu o le neita e au. Ina ua mavae Iosua. Ina ua mavae Iosua. After Joshua. E iaile ngana masani. Masani ele au whailaunga. Whape sui whainga. Ai tu maulawa te whabai. E soifua ele sa moa ua o oina. I lana anga nuu ma lana tāpua ini. O whea fo ia ma langa ai. Ma au maua. E tu maulawa lona whaavai. O lana anga nuu ma lana tāpua ini. E tali whapena le nuu o Israelu. Ma le whea ngainga le atua na osi mo lato au ngā ta maa. Le whea ngainga le atua ia Abrahamo e whapea. O te whoa i atu i atu oe maau whanau. Ia mawai atu oe. O le nuu ma lava leo kanana. E whai fo i mo lato e whawawau. E whai fo i au mo lato utu. O le tusi o ke nese o tau po es furu lima le nae i aile. O whamamawina aile whengainga le nae. O le whengainga na whatau nuinga lava. Ai leo mose. O lena au auna i a mose. O Iosua, ne atali o nunu. O soifua Iosua, ma ua toia ina o ia. Ua telefo i ona tausanga. Ona ia whea wina lea ma wha poto ina mai o tu ainga. Tu ainga uma o Israelu i se kema. O se kema. Le tasi nu o kanana sa o mau ai Abraham. Sa wha tu ai le whale o Jakopo. O whaifo i ma ai o sulfa inga mo Israelu. O i nāna toi whamatala i Iosua le whengainga lea aleri. Ma Abraham. Nona mawhana lea ma lapatai. Iosua ia Israelu. Ia lātou mātatau i leli. O lātou o tua. Au auna ia te ia ma le loto sao. Ia le winga o le upu loto sao. Ia sao. Mautu, ma ia mone, no loto i le atu, male wha maoni. Wa o le li lo lato utu. Na ave na e lato mo lato tama ai le nuo ai kupito. O le mea sa no polonga. No sia le Iosua i le aso le whengaina. Whengaina ma le nuo Israel. No whai atu leo Iosua i le nuku. O moli mau o tou i ate o tou. Na filfilia o tou o le li e au auna i ate ia. Whai mai leo le nuku. O moli mau lava i mate. Leo na tusi le i lalo Iosua. O upu a le nuku. Nuku o Israel. Tusi lano le tusi o le tu la fono le atu. Nanu leo Iosua. Wa mai le maatele. Whatuina i lea mea e whai ma mori mau i ate i la tau. Tu natu le Iosua le nu. Toe o. Toe o i o lato tofi. I o lato i tu ainga.
no mavae le o te o Iosua. Ona fesili ai lea o le whanaunga Israelu i lea. O ai o le awhai ma tai tai. O le whanaunga Israelu. O le tali a lea. Arua e yuta. Arua e yuta e whai ma tai tai. O lona winga o lea la whau au. Whasoa ifo o i tua inga. O Israelu e whai ma tai tai o le nu. O le mea o tuku ia yuta. O mawhai o na ia tulia. E sa no nofo i le maunga. A o te tonu o le vanu. O le mawhai e yuta. O na whaato i la roina. E o na whaapea leo na solo ane. Solo ane e peni amina. O le mea e tasi. Le mawhai o na tuli e sea i epe sea. Pape nā lava o na whaasolo ifo i tu ainga o Israel. Whaato i lalo e tangata o satana nā. O la tonu nofo whaatasi. O whai ainga. O si ainga. Sakana nā o Saheti, ma sa Mari, ma sa Perise. Ma sa Evi. Ma sa Iepuse. Le fia le tu. Na lua e leo le angeru o le li. Wa toe wha manatu le nu o Israelu. Na o ave ngae o tou mai ai kupito. Na o wha o ina foi o tou le nu na o tau to ai o tau tama. O te le tu mavae lava i lau wha ngainga mo tou e wha o vai. O tou Israel. Aua nei o tō whai se whea ngainga mai anu nofo i nei nu. Ia leo a mata no osi whea ngainga. O le wha longo Israel. O le usi taile nuku le whea ngainga leli. Waami o le angal whananga Israel i luma le li. Wa lato wha ngalo fo i le tua. Ua lato au na atu ia pa'au. Na tupu tele ai leo le to sa o le ali ia Israel. Ua ia tu na atu i lato i lima o e ita. Whaatinga inga ma whaapuponga inga o lato tangata. O lato pala langa i le ali i le fiola. Na whatuina i le li o whamasino. O le whaola mo le whananga Israel. Umatu isi i whamasino. Sa taita ia whananga Israel. Solo ane leo le whamasino whawhine o te pora. O na while mua i leo le nuu i tausanga e whanga fulu. Se nuu e whaalonga tā. Whaalonga tā o tangata. E le usta i polo inga. E le tausi whea ngainga. E mai le tātou tusi whai tāu ana whai ei lea le whanaunga Israelu. Ia mi o le anga i luma o le li. Na tu nātu lea le li i lima o mitiana. Tau sanga fitu. Fitu tau sanga. Whaatinga ina e mitiana. Whanaunga Israel. Mai atu tō whatoanga Israelu. Ai wa e mitiana ma meleka. Tangata mai sasae. Wa tau mai lato. Wa lato whatau ma oi. Wa umatia mea te toa Israel. O le tau i le nā. O le nuku Israel. Ua whaamativa ina. O le aini fua o le lau ele e ola. Nona toe ala langa fo i lea. Ala langa i lea li i mo se lau lea. Nona wina i fo lea ele li o perfecta. Whanaunga Israel. Ua toe wha manatu i le whanaunga Israel.
opo le whengai ngā reri. Pa manatu i o lātou tangata o le riro lātou o tua. Aua lātou te mātatau i a tua o Samari. Ia le ma whai lava. Le ana lava le nuku. Le ma mawha i o lātou loto opo le whengai. O whairo mai le nei tātou. Le wha maoni o le tu. Wha maoni i lana whengai. O le ale le usu si tai, o le ami o le anga, o le nu o Israelu. Ai le sui ai le whengai ngā rei. Wha maoni i le alofa o le tu. Tūna atu i ona tangata o inga. A o inga e whamanatu ai me se se. To e ti mata ai mo se amatanga fō. Whaamatia me ato tino ma whaamativa inga. Le tangata le ustai ma le le whamaoni. A to e whatamau na inga. Ia sa ili ma whamaulalo i le atu. Ia vea tātou matatai le le. Ia māmatina le le. Whanau le le. Ia fia mai iai le atua. Tei tai e whamaoni le atua. Tei tai au mai le whaarutanga i on tangata. Lona ainga. Malana whanau. E peo Iosua. O se whamanatu i mavae atu se toa, e tu lai mai se toa e taita ina a ina nuu le atu nuku le maro. A pēle ngā rue ngā le atu. O le tauta ua le ngā o le tangata leo Iosua. O le tangata leo na tuli e alu e vava aile nuku. E o mai le si vaenga e tau me pelo. E sau Iosua malitala sao. Tau e whate i ai tamata. A le wha maoni le nā o Iosua i lumo le atu. Tā ua lau sok tanga malena. Tā ua lo tātu whesok tai ma le atua i aso umba. E sili o le tā ua. Le wha maoni ma le alofa i le atu. Ngā ruenga le nā Iosua sa wha. E le mavae o i. Amen. O le vi inga o le atua. O le pese lua se lau lua se fumalilima. Lua se lau lua se fumalilima le pese. Oh
Amen.